Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma alladzi yata'ayyanu farduhu min ilmi sirri, fa ma'rifatu mawajibihi wa manahihi hatta yahsula laka ta'zimullahi ta'ala wal ikhlas wan niyyah wa salamatul amal alladzi fi kitabihi, insyaallah azza wa jalla. Wa amma ma yata'ayyanu min syari'ah, fa kullu ma yata'ayyanu alaika. Fa kullu ma yata'ayyanu alaika fardu fi'lihi wajib alaika ma'rifatuhu. Dhâddhi, èlmo nèka bâdâ èlmo sè urusan atè, bâdâ èlmo sè urusan sè kalakè. Mangkèn urusan èlmo sè neng atè kodhu neng parkara sè wajib bân sè èghâ. Lè hasèlla panjhennengngan ngaonèngè laranganna Allah Ta'ala, ngaonèngè parèntana Allah Ta'ala sè è dâlem atè sè maksod. Sampèyan bisa ngagungngaghi Allah Ta'ala. Bisa murni. Bisa marlowaghi èlmo aghâma nèka. Èngghi jhâ' ta' èpaonèng orèng. Ta' èpaonèng masalah jhâlân èlmo sè è dâlem nèka ta' èpangartè. Dhina ta' ngartè dimosohi. Èsebut ta' parlo pasal. Makana kajâ wajib onèng. Wajib onèng sè èlarang bân sè èparènta. Sè è dâlem atè nèka, laèn sè è lowar. Lha nèka ta' padâ bân sè è lowar nèka, ghi. Sè è dâlem atè bân sè è lowar ta' padâ. Mon sè è dâlem atè, larangan bân parènta, nèka mon èkabâlâ ta' endâ' manossa. Anapa ma' ta' endâ'? Sabâb rassa mon sè è dâlem atè nèka. Kalakowan sala èrassaghi ta' nyaman. Kalakowan bhender èrassaghi nyaman. Nèka lakon atè nèka. Lha orèng sè ta' ngartè kan nèka sè bânnya'. Ghi ta' lebur ghi kan nèka èlmo aghâma. Èsebut ta' parlo. Dhâddhi, mon ta' tao-tao kan nèka, salanjhângnga dhusa odi'na. Tamba towa, tamba kalèro ka Allah Ta'ala. Mon ta' endâ' sè ajhâr. Lha, mon ajhâr, sampèyan. Dâ' remma carana ajhâr? Carana ajhâr nèka sampèyan jhâ' ghâ'-pegghâ' maos shalawat. Nèka carana ajhâr. Sabâb èlmo nèka duwâ', bâdâ èlmo kasbi, bâdâ wahbi. Kasbiyun, bâdâ wahbiyun. Èlmo wahbiyun nèka èlmo sè maso'aghi ka atè. Lha nèka sè sulit orèng sè ngartèya. Sè èlarang bân sè èparènta. Urusan è dâlem nèka bânnya' ta' onèng. Makè kabâlâ ta' parcajâ sè ngèkabâlâ. Nèka èlarang, maupun ta' parcajâ. Dhâddhi torè kalako jhâ' kajâ ajhâr èlmo kaangghuy sèttong nèka. Èlmo sè lèna bi' Allah Ta'ala. Malè ta' calaka' sampèyan neng alam dhunnya, lebbi neng akhèrat. Jhâ' kajâ. Dhu napa èkarèpot jhâ' sèng ta' alako terros, malem baca shalawat terrosan. Tojjhuwânna kaangghuy ngaonèngè sè èpakon, ngaonèngè sè ta' èpakon, ghânèka. Allah Ta'ala maonèng ka sampèyan. Ghi mon ta' onèng, sè ta' parlo. Ta' tarèpot sè bâdâ pangajiyân. Sabhârâng sè èjâwâbbhâghi, sè ta' pentèng karowa. Nèka lebbi nèng poro dhunnya bân isè nèka. Pangajiyân sè duwâ' macem nèka, urusan sè bâten bân sè lahir. Yâ, manossa ta' sadar padâ remma. Dhâddhi torè anu mator ka Allah Ta'ala, abdhina nyo'on onèng Pangèran parkara sè èpakon bân sè èlarang, nyo'on bhurughân dâri ajunan. Mator jujur sanèka sampèyan. Sambi maos shalawat, jhâ' ghâ'-pegghâ' è dâlem atè padâ sallallahu ala Muhammad, padâ as-shalatu padâ. Pas buktèyaghi, malè sampèyan odi' alam dhunnya nè malè ta' mellas. Lebbi neng akhèrat. Dhâddhi mellas-mellas orèng odi' neng alam dhunnya samponna ta' onèng sè èpakon bân sè èlarang, ta' onèng. Urusan sè è dâlem nèka. Dhina ta' onèng, ghi' ta' parcajâ ghi' nèka bhender. Jhâ' rèng rassa nèka. Ta' masalah, mangkè ta' tao ngajhi Qur'an, la bâca sè kaonèngè, mara ta' tao terros. Mangkè ngajhi sampèyan bâjâ napa? Ghi' mondhuk ka sopama. Ta' bisa, bâkto ta' cokop. Wa amma ma yata'ayyanu min ilmi syari'ah, fa kullu ma yata'ayyanu laka fardu fi'lihi wajaba 'alaika ma'rifatuhu. Litu'addiyahu kat thaharah was shalah was shaum wal hajji. Lha, ilmu sè paddhâng ghi sè kodhu onèng sampèyan, ilmu sè paddhâng ghi. È kamma ilmu sè paddhâng, sasoccè. Kodhu onèng sampèyan najis ta' najis. Nè bânnya' kadhâddhiyân orèng ta' onèng ka najis. Dhâddhi bâri' bhârâng haram. Mon najis nè haram pas èbâghi. Bânnya' nè bhârâng halal, hasilnya pas haram, ta' lambu. Bânnya' sè ta' onèng nè kadhingghâ bâlâi, kok la kafir, ta' lambu. Bânnya' sè ta' endâ' èbâlâi masalah najis. Dhâddhi mon maca jhuko', ka jhâ' pas bâgghâ ka dâlem jhuko', padâteng aèngnga. Kajhâ' aèng rajâ bânjir songay, ka mau campur ka dâlem, ta' masalah. Mon nèng sakonè' padâteng aèngnga. Nèka cara. Ta' cokop jelas. Ngghi, sabâgiyân pola bersè, soccè ko. Belum tanto mè bersè nèka, belum tanto soccè. Soccè nè ta' hubungan bân bersè. Bân najis, soccè, soccè ta' soccè nèka. Lè mon co-maco pola sabâlâ ngacampur pèrèng li-bâli. Marè kènè ka jelas, bersè apa sih? Tapè mon pola najis nèng aèng, kalau najis kabbhi pèrèng. Lè mon padâteng kan aman. Sè rènaghi ghânèka. Nèko bânnya' ta' onèng masalah najis. Aèng sè ta' najis nèko, ya sè nganu 200 liter, ta' najis, mon kènè najis karo korna. Sadrim karo 200 liter karo. Mon ta' rèpa' sè cang rèpa' dâ'. Mon ta' opo aèng ghellâ'. Bânnya' ta' onèng masalah nèka. Nèko padâ remma. Dina dâpa' ka akhèrat mesti nangès. Ibâdâ nèng alam dhunnya tandhâ kok la tao èko. Nèng padâ remma, mayoritas orèng ta' onèng ka nèka. Ka najis. Sholat, kodhu ghenna', kodhu tuma'nina sholat nèka. Gimana aja lah sholat, makmum la onèng cara, terros atanya. Biar dong, tengah makmum, tong legasam arè. Biar mungkin ngapallaghi abit. Jadi praktek nèng sholat makmum karo pon. Atèdhâ karo, mon yang di TV pada bân karo cara. Ini mungkin. Wasome bener tao ilmu pasar. Ini ilmu sifat. Haji, zakat. Kodhu onèng. Ajihad, aperrang, kodhu onèng ilmu. Aperrang nèngghi aghâmana Allah Ta'ala. Ènyamaè perrang kènè', perrang sè palèng rajâ merrangè nafsu nèka. Palèng rajâna perrang merrangè nafsu, sabâb nafsu nèka cekka' nèng abâ'. Nafsu nèka salanjhângnga ta' pernah ngajhâr bhendher, ngajhâr sengka salanjhângnga. Dhâri mon terro bisa, cè' bhunyo'on sapaan pon pertolongan bisa, maksudnya. Mon ta' sanèka ta' bisa sèra. Dhâri sadhu-budhuna orèng. Sèra bhâi, kor andi' pangaterro kaangghuy bhâghus, bhâghus, jhâ' mangma. Èngghi ta' andi' pangaterro bhâghus, karo. Soghu ta' matè, ya, ngara odi' nèng alam dhunnya, soghu odi' lajhâng, napa? Jâ-kajâ. Ta' andi' pangaterro sè bânnya'. Kor abhâjâng ta' tao, salèra nèka ta' tao. Kèng la odi' sanèka. Coba entar makmum sanèka, malè tao carana bhâjâng. Terros arot cara. Jhâ' ma'-semma'. Timbun onèng wajib alako, mon ta' alako èsèksa. Dhâddhi, kasimpulan odi' nèka, ghi, sampèyan malè ollè burughân langsung bi' Allah Ta'ala, ghi nèka mertahanaghi kamurniyan. Atorraghi jujur ka Allah Ta'ala, abdhina bhudhu, kalako. Nèyat ngabulâ ka ajunan, macar kèng karna laksana'aghi parèntana ajunan. Abdhina bhudhu nyo'on ponèngaghi sala bhendher Pangèran. Sanèka terros arowet sampèyan. Terros maca shalawat. Ka ollè burughân sampèyan bi' Allah Ta'ala. Sala ollè burughân, sè bhendher èpaonèng. Mon ta' sanèka, pokok ta' bisa. Sè ngabâlâ la malaè ka moso. Malong matowa bân tatorè pottra orèng iku, ha. Sè ngabâlâ sala. Sè torè pandi' pangaterro bhâghus, malè ta' calaka' neng alam dhunnya, lebbi neng akhèrat. Sè jelas odi' nè sobung sè abit, bânnya' sè matè. Palèng abit 60, 50, polè dud, sè kapra. Mon bâ ta' tao carana ibâdâ, ta' calaka', sanèka neng sanèka malolo odi'. Sebut kèra-mèkkèr sanèka cara. Dhâddhi sè wajib, nèka èlmo sè wajib, duwâ' nèka. Sala bhender kalakowan atè, parkara sè padâ ngajhâlâ, soccè, bân samacem. Mon laènna salaènna ghânèka tamaso' fardhu kifayah. Kèrèm fardhu kifayah, sadhisa orèng sè onèng sora cokop, po. Ghânèka. Dhâddhi, hubungan èlmo nèka, presidenna èlmo, èlmo tauhid. Kennal ka Allah Ta'ala, kennal ka kasokanna Allah Ta'ala sè dhibâ ka abâ'. Lha nèka kasimpolna sampèyan mon terro kennal lagi nèka lo, nyai mayu salawat mari. Mon ghi' ngajhi sampèyan leng-leng, bu ta' ngartè, kok ta' ngartè, jhâ' ta' lè-sèlèna. Terros nèka. Dhâri sèttong bâkto Nabi Daud alaihissalam èdhâbuwi Allah Ta'ala. È sèttong hadis terangaghi, Nabi Daud dhâbuna Allah Ta'ala, ajhâr bân èlmo sè manfaat. Mator Nabi Daud ka Allah Ta'ala, "Kadhi napa Pangèran sè nyama èlmo manfaat?" Sè nyama èlmo manfaat rèya ngartè atas sèpat aghungnga sèngko', tao atas sèpat aghungnga engko', arèya manfaat. Bân kasampornaan kakobâsaan sèngko' tao. Jârèya sè èlmo manfaatnya. Dhâri ta' bisa dibâdhi kalimat. Bâdhi lako. Mungkin apalagi suku ngartè. Dhâri masih maso' ribet lako, nyemma' ka Allah Ta'ala, libur salawat. Bânnya' sè ta' enga' ghânèka. Ta' ijab karo. Pola tao iku. Ghi calaka' mon rassa tao sè rabu. Dhâddhi sè lanjhângan parasaan budhuna tamen. Jhâ' sampè' èlang. Arassa ta' andi' kamampuan sè teppo ngabbhu, lagghu' atamen ngabbhu. Lha mon pas nèka atamen, kan pas bhuto ka èlmo. Bhuto ka pangaonèng, kan sanèka. Kita orèng calaka', iki kita ta' lebur ka aghâma. Ta' senneng atè, njhâjhâk ka aghâma tandhâ, tandhâ orèng calaka'. Iyâ, nèka padâ tanya'aghi, abâ' apa lebur ka èlmo Pangèran apa bhunten? Tandhâ orèng calaka', kita lebur, pegghel ding la yakin. Tandhâ orèng calaka', tandhâ orèng ontong senneng. Tanya'aghi, tanya'aghi dhibi' sampèyan ka bân dhibi'. Engko' lè apa lebur nyarè èlmo Allah Ta'ala bhunten? Mon ta' lebur, tandhâ orèng calaka' sanèka. Mon lebur, tandhâ orèng ontong. Dhâddhi, palèng bânnya'an orèng sè maso' naraka paghi' neng akhèrat, orèng sè bhudhu nèka. Sè ta' andi' sè ajhâr. Palèng bânnya'. Dhâri momen sanèka. Sè maksod bhudhu nèka ta' alako, bânnè ghun pala-palaan. Iyâ, kan ta' onèng sakalè pas alako. Mator sè jujur ka Allah Ta'ala. Abdhina bhudhu, Pangèran. Abdhina ta' onèng napa, Pangèran. Ghun sè kaonèngan ka'dinto bâca pon. Iyâ, bâ' kao pèkkèr, ayo, èpatennang sampèyan pèkkèr odi' neng alam dhunnya. Ta' cellekok kan nèka. Dhâddhi orèng makalè bâdâ sajuta taon, mon ta' onèng èlmo, karè ngogughâ ghânèka. Kan bânnya' bâdâ ta' onèng èlmo, bânnya' abâdâ. Ta' onèng èlmo, iyâ kan lèsson bisa. La ibadah jhâ' bâmma. Dhâddhi sengkan nèka jhâ' ta' pernah lepas neng abâ'. Lah nèka manossa saalam dhunnya, enga' nèka. Dhâddhi sè bisa, pon toro' sala kana èlang sengkan sèra. Jhâ' bâmma toro' nyo'on syafaat bân pertolongan. Malè sengkan èpaèlang bi' Allah Ta'ala. Anapa tojjhuwân Allah Ta'ala mabâdâ nafsu? Malè kennal ka Allah Ta'ala sampèyan. Mon ta' èberri' nafsu, ta' kennal sampèyan ka Allah Ta'ala. Sè maksod kennal ka Allah Ta'ala, ngartè sampèyan bisa alako bhâghus, jhâ' ètolong Allah Ta'ala. Nèka tojjhuwânna. Jhâ' bâmma nyo'on pertolongan. Mabâdâ sètan, tojjhuwân Allah Ta'ala, malè kennal ka Allah Ta'ala sampèyan. Mon tadâ' sètan, ta' kennal ka Allah Ta'ala. Dâremma? Nyo'on perlindungan dâri sètan. Oh, engko' ètolongè Pangèran. Bisa kan sanèka, bisa. Nèka tojjhuwânna. Iyâ, jhâ' bâmma ghânèka. Maèlang pangakowan polè neng abâ' kan sanèka. Pangakowan sè neng abâ' nèka bisa èlang. Engko' mon ta' ètolong Allah Ta'ala, ta' bisa lebur. Engko' mon ta' ètolong Allah Ta'ala, ta' bisa kenceng abâjâ. Intinya katojjhuwân, jhâ' bâmma to. Manossa kan ta' mèkkèr ka ghânèka. Ghun la sengka sejjhâ' sejjhâ' Tadâ' pèkkèran polè. La sengka sè iyâ ra, bi' la matè bi' sèbâ. Mayu ka naraka jhâ' rèng tao. Mèjhâ sanèka. Mèjhâ sanèka. Orèng saalam dhunnya onèng, ta' sèttong orèng jhâ' calaka. Onèng. Mon mangkèn kan ghun sè tèngghi, sè umpama sè onèng jhâ' rèng ontong, sè umpama. Rèng sè tèngghi sè onèng. Ontong rèng calaka, sè tèngghi sè onèng, laènna ta' onèng. Tabra'an sè umpama. Ontong hasèl dhâghângan. Mon neng akhèrat, saalam dhunnya onèng. Ngoja-ngoja bi'-dhibi'ân. Heeh, mon sanèka. Ta' diurin lako sanèka. Titorè. Mator ka Allah Ta'ala, Madhurâ bhâi. Palebburraghi abdhina Pangèran ka èlmona ajunan. Sanèka. Abdhina manabi ta' lebbur ka èlmona ajunan calaka, na' poto calaka, kompo calaka kabbhi. Napa mon sanèka? Napa rogina lebbur? Sè tadâ' karogiyân. Rogina mator ghi' bhuru sobung, ta' nyo'-nyo', ta' loka sampèyan. Ghun mator enga' ghi' bhuru. Dilènèng kadhibi' ju-toju, palebburraghi abdhina ka èlmona ajunan Pangèran. Bân na' poto, bân kompoy, bân sadhâjâ ghâ-tangghâ. Mator sanèka bân maca Fatihah samampu sampèyan kadhâng. Nèka cara. Masa' lo' terros sanèka molaè bâlâ bân pagghun ta' ngèdhing berta. Tè-matè sanèka sè manossa sè bânnya'. Nah, ta' ngèdhing kabhâr. Jhâ' sanèka kabâdâ'ân. Dhâddhi torè. Neng kadhibi' mator, matorraghi sanèka. Sè ta' lebbur ka èlmona Allah Ta'ala, ana' bân binè, coma matorraghi ka Allah Ta'ala, usaha. ثم جملة الأمر الله أعلم. رب فاجعل مجتمعنا غايته حسن الختام، واقضنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام.